Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yung amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 23, versikulo 4, kan 5. Agpanunot ka analaing kat di mo bannugan ti bagim, iti tarigagay mo abumaknang. Mabalin ang mapukaw ti kwartam iti apagdarikmat, akas lakit din na addaan iti payak, akasla agila. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apayan lakay. Di mo pa'y inibusti ka nga mapankan. Sayang ti oras ang magmagna. Ado ti order kanyak a hollow blocks ken losob. Ikamot tabagim ina na. Kanayon ka lang arudan nga ag-overtime. Sapay saan pa'y ahusto ti panangan mo. Masapol a maartapak di ka aruba tayo apwesto ti pagaramidan ti hollow blocks. Masapol nga ado ti suki tayo ng misuda. Ala, ta sumuro takto nga rod ije pwesto. Mga akto iti kanam. Makamo ka, tigdakon! Ay, unay lakit din ti asawak. Manipod adda pwesto iti asidagmi. Kanayo na nakasjay. Malipatan na pa yan ti mangan. Ay, malaman bakit? Mangrikap tayo. Sapay Domingo inton bigat. Saan tayo amang lukat? Tayo pa'y makimisa kadag iti ubing. Ay, Domingo gaya man inton bigat. Diyak pa'y napuputan ti aldaw nga aglabas. Wen alakay. Oray saan tayo amang lukat inton bigat. Tapno makaday off tayo mat iti trabaho tayo. Una, kan uray dagiti trabahador tayo, makainanadamat. Narigat mati ka na yun nga agbagkat iti siminto kan darat. Imbaglakid din Tado mo ti aggatang kadag iti aramid tayo. Dayta nga ro ti pagyamyaman naglakay. Nga manipod adda pwesto tayo. Adumot kit di ati aggatang. Sapay kumatag na nayon nakasta. Basta nasaya at lakid iti aramid tayo. Mangnamnama ka. Diyan ngamin daduma, ket basit ti laok da siminto. Nalaka ama burak ti aramidan da hollow blocks. Domingo ita, daddy. Rumbang ko mga intay makimisa. Anya! Ay, kasanungan di pwesto. Sayang, ti malakwan no mairikap. Lakay, Domingo laang matamang rikop tayo. Saan ko amasango dagita? Ado ti mapukaw no mangrikap iti Domingo. Saan mo ko maasayangan ti kwarta ang mapukaw mo? No agpaay lakit dikin ni Apo ti makagapo. Kasano ngay, daddy. No addamot kayat mo adawatan iti Apo. Kat ibaga namot, adi na masango. Da kayo ti mapano kayat yo. Di dak iramraman iti kalukwan yaw. Sinasadot lang ti kasta. Unay kan ayalakay. Di mo kumamot ibaga ti kasta. Madi, ti kasta nga ibagbagam. Ada nga rod trabaho, iswadyak masango. Sige, agawaan nyo ti agaramid iti hollow blocks. Ado manan ti order tayaw. Boss, tapno mabibiit. Bawasan tayo, ti siminto nga ikanaw tayo iti darat. Tapno ado ti produkto. Ngam, basit ti puunan a siminto. Mayat sa dayta asing-asing mo antaon. Maikonomya tayo ti simintaw. Unsa Sapay nagnghinamanan ita ti siminto. Boss. Uray ta nabayadan dan. I-deliver tayo na dagos. Sige nga rod. Bawasan nyo ti siminto. At ado ti maganan siya, no kastoy. Lakit di boss. Ni, apa yun lakay? Apo tamad na itasyan mo. Nasakit ka di. Nga rod, bakit? Ala, agrobot ka tayo agpa-check up. Ang mga noan niya daytan. Tak kan gastos la dayta doktor. Madamdama, awan ton ti sakit na. Mapantakit din, tapno masigod. Ay, tak lang. Kakindi siya pag-aramidan iti hollow blocks. Nanay, sayang no sana mabantayan dagiti trabahador. Ay nalakay, di mo kumamot baybayan ta sa lunat mo. Ti kwarta, masapulan. No maidalit ka, narigatan.
Ngawang mati kwarta paggata mo iti agas di nakarkaraw. Iso nga rod ana sa isaya at numasigod. Alakit din, agrubwat ka taintag pa-check up. Ado nga amom. Ikagumantakit di ti bumaknang. Tanapatag ti pirak. Saan kayo anapan ijay ayan ti trabaho yo, Daddy? Saan ata nasakit ti tiyan ko? Ni mamim tinapan. Apay nga min adi kay mapan iti doktor, Daddy. Paggasgastusan lati mapan iti doktor. Ammom, Daddy, jay amati ka adalak. Impanda iti ospital. Imbaga kanu ti doktor, ama sapul ama operaan. Gapu ta da sugat iti bito ka na. Oh, Gapu iti kanayon na apan nakaladaw amangan. kasta ka day. Ay, sapay ka na yun nakamaladaw amangan. Tama kumikumak iti trabaho. Ay, na. Nangagdak ka di, Daddy? Kagarod ayaban ni mamim. Ibag mga gawi din. Kami di ospital tani. Agsakit man ang tiyan ko. Ay na. O sige, Daddy, innakon. Anya tinapasamak lakay. Intana di ospital tani. Nakaroon ti sakit na. Ibagbagak pa'y lang amin kan ka iti. Nga masayangan kamot iti kwartam. Anya ngay ita. Saan ka nagsermon? Intakit din. Sige, tamapan ko ibaga iti driver tatulungan na kayo. Mami, Daddy. Sige man nga rod anak ko. Darasam! Mami, anya ka diti impaga ti doktor asakit ni Daddy. Nakaroon ti ulcer na anak ko. Naapektaran ti bito ka na. Iso ang masapol ang maoperaan. Ha? Kasta ka di, Mami? Uwan, kasapulan na pa iti dara. Tanakapsot unay ni dadim. Ay, sukir tumot ngamin. Kanayon nga agpuyat. Ngam di pa'y mangan. Nakarumat ngamin ni Daddy. Uray Domingo. Di pa'y agina na. Sayang ka no ti masapulan na. Numang rikap iti pwesto na. Day tatibidot ni dadim anak ko. Napatag-unay ti oras ti panagtrabaho na. Di na pa'y masangon ti mapan makimisa. Dakan dito'y balay. Masapol at anggadom ti pan nakaoperan. Mala. Si kangarod ti mapanidya pagaramidan iti halo blacks. Tani. Manungal daw anang rika. Medya dati o di ospital. Sige lakay. Sapay nagdakil ti gastos tayo iti ospital. Nagnginagayam ti bayadan. Numaoperata. Nagngingina pa'y dagiti agas. Ay na. Kunak ngamin kan ka iti nga agpa-check up kan tapno masigod. Ngam binaybay amot ngamin. Ala. Tinapatag. Kat naagasan kan. Ala, agpapigsa ka kiti. Ni, apa yan? Awan matanti umay gumatang kan agordar. Uwan nga rod, boss. Nakitag dagiti sigod asuki tayo. Napanda di tabangir a pwesto. Ha? Anya ngay ti saan da akinayat dito'y pwesto tayo. Mas daawak nga rod, boss. Nagatidog ti pila di tabangir a pwesto. Takwa man. No apay akim mayakay dagiti sigod a customer tayo. Sige, boss. Mapanak di tayan ti pila. Taagdamagak no apay. Anya tinaamuam Anton. Apay akim mayakay da. Kuwa, boss. Madikano ti aramid tayo. Nalaka kano ang marumag. Uno, nalaka ang maburak. Anya? Apay, binaliwan nyo ka di titimpla ti sigod nga aramid tayo. Ha? Kuwa, boss. Kasta nga road. Tapno makatipid tayo iti siminto. Ay, una yan. Awanan ti umay gumatang. Di may matam mo akas to'y ti mapasamak, boss. Maditi naramid yo Anton. Iso nga ita, imakaran dagiti customer tayo iti paggatangan.
Nasapa ka ba't nagawid? Bakit? Sayang ati maramidan ti trabahador. Amom ka di lakay. Awanan dagiti suki tayo. Tapay. Imbaon ko ni Anton ang mapanagdamag. Kunada amadi kano ti aramid tayo ahalo blacks. Tanalaka marumag. Apay ngamin abinaliwan nyo ti timplayo. Tapno makatipid tayo kumait ti siminto. Di ad-addan nga awan gumatang ita. Mala ibagam ka dagiti para aramid. Tay sublida ti sigod at timpla tayo. Oray isoblida. Awanan ti panagtalagda kada tayo. Kasanuitan. Sapay amin asapol tayo ket nagasto iti ospital. Kasabulan tayo pa iti trabahador, lakay. Adu ti order ahalo blacks kan lusob. Wan bakit? Adan binagaak nga umay. Ado ngamin dagiti nag-order. Mabayag no basit ti trabahador. Nasayaat nga rodno kasta. Ngamin talaga akasapulan tayo ti trabahador. Nalaka tayo makaala ti trabahador, bakit? Tanang nga mo ti pasweldo tayo. Wan, lakay. Agpaisutan ako nam. Kenda ito pa bakit? Di kalidad, dagiti produkto tayo. Wan, lakay. Agpaisuta ko nam. Awanan lakay. Talagang awanan ti umay gumatang kada tayo. Pimanaw pa yan ni Anton. Taawan matan ti pang sweldo takan kuan. Kasano nga yan? Madijin singasing ni Anton. Apay, anya tinsingasing na. Iso tinang isingasing abawasan ti siminto nga ilaok iti darat. Kat, inanamo nga mat. Si Katibos. Saan ka kumangagtungpal iti madi asing-asing ti trabahador mo? Madia. Awanan ang namin pinsan ti pagkwartaan tayo bakit? Una yan. Daytan ti imbu nga ti pananglukoyo iti padayo at tao. Napigsa ti pwesto talakay. Iso ati makunak. Itulong talaangan iti daduma ti kwartata. Ado ti agkasapulan iti tulong ta. Saan tamat lang ang amay tuko ti kwartata? No bilang tamatay ta? Agpaisatin ako na bakit? No si dadaan ta tumulong. Si dadaan mo't ni Apo Diyos amang bindisyon iti pagbambanugan ta. Wadlakay. Ngamin, no mapilpilit ta at tumulong, narigat mo't asumrek kada ta ti grasya. Irikaptan ti pwesto talakay. Taawanan ti umay gumatang. Pirmi nga agawak ide. Tapno mabiitak la makaurnong. Agam nagpukaw amin. Napanla iti agas kanti pan naka-ospital ko. Basol ko da ito napasamak. Bakit? Nasaya at naamiris mo tinagbiddo tamlakay. Ita, baliwan ta ti mangrugi. Ti salon at napatpatag ngam ti kinabaknang. Kan mapukaw ti kinabaknang no saan anain-siriban ti panang tagikwa. Papagayam ditan ti nagibusan ti maysapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Ken Biag. Iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.